vahchoiche Emmanuel. Vahchoina le lalna jouse. Tonsot in nanga ahije. Hallelujah, hallelujah, amen. O nei hil in gil asan jing, lei Eden le Salem thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. O iti gil tam na lungthim. Iti san tam na lungsetna. Hallelujah, hallelujah, amen. Hello. Oh, phat chu hung kisang lheh tan, hijongle u le nao, in kikim thei na diuva chu phat chu ana kibolsot jep ahin, hijongle u le nao, king le kang a um ho jouse jong, bonchakeiyin tua hin hun suh ta diu tahsan aumin, hijeh chun kipatna lampang hi ana ngaito tautin. Kipatna program ho chu keiman amasapen in hin simdoh masapen inge kati. Nu Lun Chineithem Touthang le insung mite vangthumpehna kin gon. Nisim 28 January 2021 Thursday. Aphat chu ahile 10 AM to 2 PM kiti ahin. Euro Standard Time a hin pung 1 tabang hi aval tan hijongle ana ngaithem utin, hiche jouse chu jongle adjust bolna thei chan a ibol diu mai tante. Thupi them, Pakai ging jing numei hi pachat dinga lom mong ahi, Proverb bung 31 chang 30. Minister Pu Paomang Mangte, Local Pastor. Phat bi khatna, vaihom ding Pa Paolam, Church Secretary. Phat patna la, Houbung la number 4. Phat patna tao, Pa Thong le ME Chairman ahin, Hiche pa hi ama hung talou jeh in, i sopiu Moljol pastor pa in, ina kigin peh u le kipa inte. Lepna thusei hi, pa le thang na kikoi hin, apa neo ahung talou jeh in, U Thampau, ama in nei peh uvin tin, Vahchoila, Golhang Lelthanglen Mangte, Maicham Luido, Nu Nemvei, kin thempu phat, houlimna phat, chuin insung mite, khatna, nina, chinei thempu te, thumna, ahung gangkon ho, lina, houbung ho phat, houbung ho phat na hi, jun ho jong na kigot diu hinte, nulam ho phat, kin neinu phat, tin tin, aban kit na, Vahchoila, nungah Julie Kipgen, phat bi nina, tute vangthum pehna, Pu Thongse apu Len, ahung gangkon ho phat, kit in tin, Vahchoila, nungah Chingpi in Touthang le kiti ahin, ama hung talou jeh in, hilai a Chingnu in, eina khelpi diuvin, tepna hung kinei in e. Insung mite, insung behpa phat, tin, phat chaina le ankong sokhomna tao, Pu Doukam, houbung treasurer kiti ahin, hiche chu, aphat lang le, aphat kon lang le, hiche pa chu ana kikhel tante ma, um talou jeh in, ngailut ankong, 2 PM. Hiche ahin, hichun, hiche pa hi pung 2. Tan kitoh chan a, gei jong gei behseh lou, ma jong ma behseh lou a, hiche del diu ahi mai jeng in ahi. Hichun, tuin, houbung la, number 4 chu imu le, Pathen jana ni bonchan ding soh kei ni sakhom taute. Go Pathen chungnung pen. Ka bonchauva hi muthei lou lhagao a nei umpi diu ngaicha in, thangvah toh thon Jesu minin kahung tauve. Bancha la kit utin, tuin lemna thusei. Insung mipa Thongpau, tun ama phat peute. Tuni na, tuni den ta a, hitam program an kigonna a, mihem tahsa a hinna rol a, vannoi leiset thil kitol dan i vet nai le, ani ani anin hinkho che hen lang, ani anin phat kitol dungjui jin, nitin thilong kijolna mun leiset chu hi jong le. Tunia amun program aphat chan a in puilut pau Pathen avel ama sa pen pen in thangvahna kan pe masa ahi. Tuni chanu lah a, atah pen, ahen pen, Chinneithem, ama lhahdohna kin a, sah le lhang a, jet le vei a, u le nao, sopi u le nao cheng. Na tohkhoh tahtah um hen lang, na boinau hahsatna tamtah tah um jongle, chu jouse nan dalhah uva, ama ngailutna jal le Christa jal a kingailutna vetsah dinga hilai muna nahung kalson thei uva, keiho insung mi lhasam tah a jongle jong, tuni tah a, amun tah a kimuto khom a, Pathen thu jal a kilungset kingailutna i vetsah tah jeh uvin, nangho jouse chunga kakipana kongin avelin Pathen kathangvah ahi. Vannoi leiset hi kaven, tunin jong program hi chan gei khat a, janlhah jong chun ka insung mite kei chunga hi phun diu kaginchat. Phun uvin te hijongle, hicheng hi program hi insung langa hi kalungnop mona themkhat khat ngam in. Chate hin kalung in toh ji hi. Kei hin jan hi, tu March lang le khun bol ding kati hin. Hilanga program hung tah chi phat na hi, asuh asam thei talou ahi ta hi, hung kinoh den kha hi. Hijongle, houbung mipite nana pha pen uvin, keiho insung thahatna hilouvin, keiho thilbol thahat vang hilouvin, Keiho lolhin hilouvin, nangho thahatna jal a tuni a hi, hitobang program ho hi lolhing ahi ti kahe in, chu jouse jal in houbung mite chunga kakipana kaphong in, chu jouse jal in, jal in Pathen kathangvah kit e. Hitobang hi vannoi leiset mihem in a, lhinlelna jat chom chom akinei e, lhahsamna jat chom chom kinei e, tunia gamkonte lang, chanute ho lang, damsel a hilai mun nahung jing uva, tunia hitobang program te ho, insung langte, mite, kalhahsam nau, kalhinlel nau ni. Tuna hi, avel a nangho koma ngaidam kathum e. Nei ngaidam uvin lang, Pathen jal in. Tunin, sei ding tamtah jong aumpon, kei ding. Tuna chanu, atahpen nu. Kum hijat sunga, kum hijat hitam, ahima, apen kum a pat a tun chan geiya, ahin mapui hi kei jong kahipon, anu jong ahipon, asopi hon nao jong. Pathen in mapui a, ji nei thei, cha nei thei ahin pui a. Chubana, abana ahin pui kit na tunia. Aji acha hi chengse toh. Pathen ma-ang le apute ma-ang a. Amahon, tute, natuteu phatthei neiboh pi, neiboh vo tia, tunia hitobang program kigong ho hi. Keima chihna le keima thepna le keima hatna le keima lhinna vang ahipon, Pathen mi lungsetna hi, Pathen amasa penpen in Pathen kathangvah ahi. Hiche hi, vannoi leiset tahsa hi, hina a chu kavet ding teng le, lhinlelna tamtah um inte hijongle, tuni kah, tuni sun a hi, tuni dan tah hi, chanu koma. Tu chunga hi napan, kalunglhai louna, nalunglhai louna, nangma deilou a, thil kagon, kabol lhinglel tamtah um inte, chu jouse, nangma nei, nakoma ngaidam kathum e. Hichun tuni, sah le lhanga, na u nanaote ho, hung kikhop khom thei a. Tunia, nangma kin loupi tah Pathen jal a, hitobang phat mang thei a, hinkho naman ho hi, avel, avel a, tunia, nahetdoh ding pen a kin kavailhah nom chu. Kahinkho in chunga inei thei a eikoi a, sun le jan a eiropa hi Pathen ahin, tua pat a ken jong hiche kalbi hi kalah be a, step ngai chan jong ana kachal be pi ding, ti angka hi, min sunga pan nalah a, jingkah nalah a, naji nacha ding. Pathen a, Pathen nabot ding, jingkah nilhah taona, nasuhmil ding, kavailhah nom e. Numei kiti hi, aji neilou teng chule, a insunga kona aji nei ni chu, ama dinga missionary natoh kipen e. Mission natoh apatna hin, apatna chu achaina tah a apan lhum lou a le ama dinga aji neilou. Hia chu, chun. Tunia ken nang kavailhah nom chu chu. Tunia kipa thu kasei in, sah le lhanga um, ahilou le khosung mite, houbung mite. Keiho, kalhinna umlou, kahatna umlou, keiho phatna le keiho hatna vanga tuni program lolhinga hitobang phat hi, igon doh thei ahipon, khosung mite, houbung mite, kasopi ka u kanaote, chate naote ho jouse, pan nalah khom uva, tu le chate ho jouse, sah le lhanga, sopi u le nao ho, maiya, hitobang program, nana lolhinsah ho, kakipah in, chubanin, Pakai, tunia, hung gamkonte langa jong, insung dammona umlou, beiseina aisetna umlouva, tunia damsel a kakipah in, chu jouse jal in Pathen kathangvah in, tunia sei ding tamtah um, keima tamtah sei tapon, hichan chu kasei nom in, sei ding lou le Pathen min kingaidam in kasei nom in. Kimu tante, ajipa dinga hinna tui ahi, achate dinga gingnam tui ahi. Alhunna insung dia koiman lupet ahi. O numei, nang le Pathen boncha ding phattheiboh peh tahen. Kipa umin. Tuni phat chun kamal neh neh hi inch khat khat avah ni. Gamkon lang ho hung masang hung lhun jou peh. Ajo a chu kalhun le, kachapan hi ina nai chai ding chet kit ni. Tuchung hin corona neh nasatah khat hi kavei in. Corona sanga khoh a mai kei, kachih le la peh peh khu, kakisep pum in, kathi lo ding in, nakitong ding ho jouse hi, keiya konin alolhing lel lheh jengin, mipi anga ngaidam kathum in. Ahivangin la, akibol jouse tuni a lolhin na dinga, Pu Minister Pu Ngampa jong lolhing tah a, iga toupeh a, kin chelha thei ta ding am jeh tisa in ama chunga kakipana kahin phong in. Ipi jongle, mi themcha khat cha hi jongle hen, lhom lheh jongle kin hi Minister pa ma Pathen maicham hoi tel a chelha uva le chuchu anom ahi jengin. Tuni in mi jong hi kangaito ahile, am kham kham, lhon langa akipei in. Ahile mi themcha khat cha hi jongle, mi tamtah taona chu Pathen asan ding ahipoi, mi lhomcha hi jongle tuni in, adehset in kachanu hin ngailu a adehset na, khosung mi jong chu kati tapon, adehset na ahung gamkon lang ho, mipa janlhah in lulun seh seh mel kamu le kalung athom hao e. Tunin kachanu lhunna langa apate, aute ho, mipa khat ni le thum kamu le nachung cheh uva kalung aki in, nachung cheh uva kipana dehset in kahin phong in, kahinkho nom chom in. Tuni chanu dang kasei pon tin, chanu a dingin lunggil tah in Pathen koma maicham isem diu hi, maicham kahin pehdoh e, chan chu tante. Amasatah in tuni sun pha u le nao kikhom thei dinga Pathen in eikoi a hin, hatchungnung pen Pathen loupina pen. Tuni kin hi, tua chun kin nei nun jong Tua chun insunga mi nun phatlamna, tua maicham veina thu ahin sei in. Ama seh kiphalam pon. Houbung mi ho jong kiphalam lheh jeng in. Ajeh chu, akin hi, jan hi thai ni nilhah chu insung mite kisukhom uva, jing le kin kabol diu ahi ati jeng u ahi a chun, houbung ho dinga jong chun lunggel ngaito chu ahah lheh jeng in. Hijongle kadau jong kiti thei pon, kanom jong kiti thei pon. Ajeh chu abol ding chu amaho ahiuvin. Ajem themkhat gasoh theina dinga chu houbung mi hon nei hetpeh uvin, nei panhu uvin ti ahi bouvin. Hijeh chun keiho jong chun gel det det neilouvin, nangap sal le bol ta hi diam ti dan a kho hinge kati jeng u le, Pathen phatsah hin tin tuni hin, bol thei dingin amaho jong hung kihou tup thei uvin, chule eiho jouse jong kikhom thei uvin. Chanu hi naonu, athem le aloipa chule achate ho dinga taona mangkhom thei dinga Pathen hichan peh eipuikhom ahile, Pathen phatsah hitin la jeng u hitin, kiseimo ding tamtah um jongle ngaidam jeng u hitin, Pathen pha eisahpeh u hitin ana gel jeng u hitin. Tuni hin phat tampi jong iman lou diu ahin, hijongle Pathen thua chomcha khat cha ina houlim u hitin, chujou tengle chanu a dinga Pathen henga taokhomna ina nei diu ahin. Tuni program chu ivet a le phat bih khat bih ni in tin program committee hon ahin hom uvin. Akhatna a chun chanu a dinga Pathen henga taona ina mankhom diu ahin, anina langa hin tute puten vangthum pehna phat ti jong ana um kit in, hiti chun ana hethem u hitin, abeh cha chan Chomcha chan na kimang khom u hitin. Hei, Pathen thua program committee hon in tahdoh peh u chu ahile. Proverb bung 31 chang 30 na chu in tahdoh peh uvin, Pakai ging jing numei hi pachat chat dinga lom mong ahi ti hi in tahdoh peh uvin. Kin mun khat hin sim ven kating. Sam 125 chang 1 na hin sim ve u hite. Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tabang ahin, tonsot a um a sulong hoi lou ding ahi. Pathen thu sim phatthei boh peh untin. Pathen lekhabu hi i vet a ahile, numei um ding dan tampi kisun i mu diu ka tahsan in, hijongle tunin ka seinom pen tah u chu Pakai ging jing kiti hi phat chomcha khat chan ana kihoulim khom u hitin. Eiho pu le pa te chondan a hin numei satha kiti ho jong jat tamtah i nei uvin. Tu masang kiga hetkhel lou ahile, ei ga neo lai jep lah khat ho gei a chun, itobang numei ana jinei doh sa, sa kitha ho hi bailam cha khat in pu le pa ten ana bol dan u kamu. An ne tui don, ahilou le satha ima chu um jong, um tho jong le, hitia ga kikhop khom a. U le nao mun chom chom a ga kisu khom a, an hut bu ima ga sa a, thil ga bol ti ho hi ana um behseh pon. Iti ham vel lah a kipat a hin, hiti hin, numei satha hi. Marriage type thim tabang, second marriage tabang thim ahi, in bol ahile. I vet ahile, phajou vang sa pha lheh nan. Ahinla, aboina jong chu tamtah jong aumin. Namdang te kichen dol khu, themkhat ga chom be ga kisen le, ka vet le ka deina tah khat jong aumin. Hindu ho khun kichen mong mong hi, abol teitei khat akimu. Eiho hin Christian chate hin Bible in mi jouse lah kichen jal hen ati vangin, kichen hi kibol lou tabang ahi. Insunga i themkhat a kingai jeh a, kijol gua, hi kicheng jing, kichen mong mong hi ging behseh lou ti tabang hi eiho Christian ho lah jong. Non Christian ho jong khun kijol gua na kijam an lai pi bol jong lou, kichen nikho khat mong mong chu hetthei anei na hile. Hiche khu i vet ahile, tulai khanga dingin dei jong aum lheh jengin. Eiho hi 100 a 90 tabang hi kichen umlou a dang kicheng ahin. Ahin jat dang te ho vang khun 100 a 100 chu kichen um teitei ahin. Ahithei ahile eiho tulai hin athah beh hin kadei chu che jou ding hen lang hile. Kijol gu hen lang ahi pi hijongle. Nikhat ni, hapta khat hapta ni jong kichen kiti kin khat hi um hen lang hile. Hiche vang hin kichen hi aloupi sahna khat um ding ahi. Tunai bol ho lam khat aphai phapoi tina ahipon. Ipi ti ding ham. Kisuhgepna lentah khat. Ahivanga chu sei ding jong um behseh lou tabang khat. Thil khat hi aumin. Ahithei ahile hin, eisei che ding hen lang. Jilhom a vai kihom hen lang. Ajinei jouse le, akijam le, akijam lou hijongle. Marriage bol thil chu, mai ta marriage bol ho, bol lou jousen. Lhakhat jou le kichen kin nei ding ti hi. Kichepi le hin kadeisah lheh jeng. Hitabang kichen kin chu lhakhat jou a toh um hen lang le, tuni tabang program neo khat hi nei a. Thil tampi sei ding sah ding um ding dan ahi. Hilanga mi interview jouse chai ta, numei sa kitha hon. Mi nu hi nong kichai ta, chate kho kha dan na them sel ta, ipi hil va, ipi bol ta diu ham. Ahil ding jong um talou ahi. Class la thei chan a la uva pass ahi tauvin. Hia chu sei ding hil ding jong um talou. Ahivanga chu lai program khat kigong kit ti tabang ho hi. I nam sunga nasatah in alengin. Hiche hi thil hoimo vang ahipon. Ahivanga thil hoi jong ahin. Ahoilouna jong tamtah um ahi. Ti jong kalunggel khat kasei ahi. Chule, Pathen lekhabu isimnau jong chomcha khat cha ana lut u hitin. David in Psalm a isutna kimuna a chun Pakaiya kingai jing mite chu Zion molsang tabang ahi. Tonsot a um a sulong ho hilou ding ahi, atin ahi. Mihem khat Pakaiya kingai jing chu agih dan, avet agih dan chu hilai Bible chang hoitah in akimun ahi. Zion mol kiti hi mu vang kamu khapon, amu kha ima jongle, avangpha hiuvin, Alangpi a gel ding vang chun amu khalou chu kitam mama ding ahi. Itobang a sang a, iti len a, iti um a ham, iti vang chu kahepoi. Hijongle Bible in amin phah dan hi ivet a hile mol phatah, mol lhingtah khat hiding tahsan na min ahi. Hia chun, hilai Bible chang a hin, Pakai a kingai ho chu Zion mol tobang hiding ahi, ati. Mol khat hi vet a hile, iboncha in igel khom diu a chun, mol khat kiti hi ivet a hile, thil tamtah mudoh in aumin, mol chung khat a kon ahi. Mol khat chu ahung kitundoh a, ahung kiluidoh tengle, hiche mol a chun ahing thei thil tamtah aumin, chule ipi ti ding ham, mihem a dinga jong manchah thei thil tamtah aume ti hi mol khat a kon akimudoh thei in aumin ahi. Mol chung khat hi ahung kitundoh a, mol khat chu aum tengle, ama a hin thingphung songphung ijat ham khat jong aumin, suhlong ho hilou, suhbut hilou, songpi lentah tah jong hiche mol chunga chun aum thei. Chule hiche mol chunga chun ganhing ju le van jong busahnan, chennan anei jin, ageh thei jin. Aban kit a chun hiche mol a kona chun tuina jong asohdoh in, mihem ho le ganhing thisan a hing hon jong hinnan anei in ti hi mol umdan hi nasatah a kimudoh thei in ahi. Hia chu hilai Bible chang a hin, Pakai a kingai mi ho chu hitobang hintheina thil tamtah in monna anei thei. Mol tobang chu hiding, atonsot a suhloh butlou a um jing jing ding ahi ti hi Pathen lekhabu a imu chu ahi. Hia chun tunin Nei thepnau gui kansah in. Phattheina go hong hung ju hen. Jusah in tuni tah in. Kasetna jouseu sop thengin. Jesu kakou pet chai hin. Kakingailutnau jalin, nangma min jalin kahung kitilkhou uve. Kangaichat penpen u chu ahile, keiho seidoh sahdoh imacha ahipon, nanga kona vang le ham achan a, chanu chapa napeh hon damna anei uva, chule ama le aji jong hinkho lhung keiya, hinkho lhingset a, khakem leuva hinkho aman lhon a, nangma loupina ho amaho chu kamu diu joh hi kinem a, nang koma panpi ngaicha katao ahi. Ama a kona angaichat thil tamtah um inte hijongle Hepa, nangma loupina dinga ngaichat ho jouse nangin geldoh peh jingin lang, insunga damna pen, akhang sunga nangma min jalin thohhatna, hetthemna a mapui jing dingin nakoma katao peh ahi. Hiche ma Tuchung, tuchung kimanchahna diuva kin loupi pentah chu Pathen lungsetna in ichan thei uvin, tuna ban cheh le kit utin. Tuin houlimna phat, tua sei bong bong chun, gup channa gei aumin, tuin insung mite phat ti masapen ute. Avelin kei hung dingdoh kit ing katin. Ima kasei thei pon. Mi lunglhom, chihna hetna neilou. Kasei thei pon. Kangaito. Tuni iseina ma hong bong uva, vannoi leiset mi, ken vang, hitabang cholna ho hi, anjou hin amangpan asei in, pastor pan asei nan, Hitabang chonna ho hi, ipu ipa ka khanga pat a ana chon, ana chon jing na pi hi. Hiche hen lang le, mi kei lunggel a vang hi, mi hi akilungset, akingailutna ahipou le, pute joh hi kiche jeng a phat kau ko khat le, a insung uva taona hi kakimanpi ji jeng a. Phattheina chu aphat jousen kakithumpi jou mama ti kei di. Ahi chu kibol jou kit. Ahi te jongle tunia kibol hi, anu apa te jousen aboncha keiya taokhompi a, tuni suna anu apa asopi aunau changin, hiche lai insung mite, ahung gam ponte insung mite dinga ataokhom u hi kagel a, hiche hi vaisang kalesah. Hoi, chute jongle thil jouse hi tunia akivailhah nu chanu ken kahoulimna nom khat na kaseina nom chu, anjouvin jong pastor pan navailhahna ho chu nangman nabil a hi, na Bible chang kipe ho chu nakimelchih ding ahi. Phat jousea nachonchen a, nahin dan a navetsah ding, nanunna khat nakhosah dan a, Christa a kona, ahilou le kei insunga kona lekhathot nahina chu navetsah ding dinga tuna hi nang kati. Vannoi leiset hi numei hi atam tan, numei phalou atamin, chate jan ham khat hi tun jong nanaote khu kave in, ami lou ding kamu lhon lou. Iti kipho vanga chu, angong vaiphei kona, atho tho a hinkho mang hinkho kamu. Hiche khu, apha amasa ho, achonchen a, amasa ho chonna dungjui a chache teng le, lekha iven, insunga minu mipa ti, ajeh nei ho jouse dinga kasei. Ajeh neilou lai hon vang he nai. Amasa a thingphung khu ihe. Thingphung khu aga, aphung aphat nai aga jong ahi nai. Ei jong kiphalou. Kei kahung phatlou jeh a chu kachate. Kachate phatlou jeh a chu tunia kalhah nu jong hi ham ham a kalhah. Hichan gei dinmun hi phajou inte ti katahsan. Lhagao lama jong tahsa lama jong kakhoukhah jou. Ju ana ron ana vailam le ahinkho kana man lai a chu ama hi ana jinei kha. Tunia kalhin lou kapu. Hia chu thingphung chu aphai tile aga jong aphai. Thingphung phalou a chu naga phang, aga pha, aga ngai pha. Etsa. Hijongle tunia kachanu nangin pan nalah a, na insunga nanu napan katilkhuna jong umlou, kakhoukhahna jong umlou. Tunia hilai hichan gei dinmun a nadin thei ho jal in nang chunga kakipah in kati. Hiche jouse hi hoiya hung kon ham? Tu masang chu nahi hih jongleng, 2007, hichea kipat a chu ken taona hi jingkah Pathen jal a kasei. Hilai muna kadim lai pet chun jingkah taona hi kana lhasuh pon. Tuni chan geiyin chate in mitlhi longin phat jousen kataovin, tunia chanun hitabang dinmun a phah thei ho hi kangai. Kei phatna, kei hatna vang ahipoi, Pathen loupina kapoh nom lou ahi. Tunin kachanu nang jong, kapan hichan gei dinmun a phah ta ahile ken jong hichea kipat a hi Vakonphai te, Muljol te, Village te, eiho insunga dinga, nute ho lah a dinga, nite ho lah a dinga, ami ahenpen, mite ho dinga, melchihna, numei tamtah jong neilou ahi, eiho insung. Nilamning kiti nu hi, tua Doctor Jangkholun pinu hi. Ama hi, ahinkho man hi. ABC jong ahepoi, imacha chihna hetna jong neipoi. Ama vang jingkah le, ahung kithor a, a insunga, maicham, khotchim alah a, mitlhi longa taona nei khu chu. Hiche chu ama Pathen. Ganghol tong hinkho ve uvin, Jangkholun chan gei ve. Aga hichu. Ei chaten hoilai kaphah jou ding. Hijongle tunia Ken hiche kana bol lou, tun ka gei sang ta jong. Tua jong, ji nei sese, cha nei sese. Chate naote sopi u nao cha. Tua kana hi, pani la uva, Pathen jal a. Kachan mu nang nang nei, na insunga, na ji nei na, ji le cha na nei a, mi mo khat na hi tan, na insunga na tepi toh kitoh na ding number 1. Na tepu lung na toh ding number 2, na insung mite na number 3 na, na toh ding number 3. Hichang chu na khu. Keiho, na dalha insung khu gel te. Nang gel kho ding ham ta. Tuna keihon insung hi na dola ka vai ham. Ha, achai. Hia chu tunia. Na san, na pa keima. Insunga dinga tunia hi, lhahna theng khat a, ka lha ta hi a chu, leiset tahsa hina dola jong na thi jong na man jong, tuni nikho kipat a hi, kei insung na hi tapoi tina chu ahi. Lhagao lam dola jong tunia hi kivailhahna hi, tua kan tunia ka thusei ho jouse hi, na bil a hi, na bil ba, kiba a, na ngong a, kiu jo a, na kiu a le, hoilai mun a che jong chu na lhah mo. Hi, hia chu, na ga hi hoi ham kon ham, na chate na. Nang na kana, nang Pathen na hena, nangma Pathen phat jousea, na got jing ngai le, na chate. Aga a chan chu. Vannoi leiset na ipi bol u tin, ipi tong u tin, ipi insung le pai sam, sana dangka tam ta ta lam. America hoilai mun a, sikul kai u tin ipi bol jong le hen. Achaina chu ka nai tho tho bou ve. Hia chu Pathen a kingai mite chu, an do a, hilanga thupi a kisei bang chun, ya yon mu sa. Hei, tua kasei lou, mupi nom e chan chun tin, kasei khel a Pathen nei ngai, kasei. Hei, kasei. Nupa hilou tuna chu kabol, kahung din bom hoi. Asin gel pu tin, kadin bom kha on lou ni. Tuna chu, hisan so kabol. Kalunu le abenu chu man le chun ka ti na. Tuni thil kipe lou ha kagel le. Alunu a, khulanga khun in asei sei diu jong kana kimahet kit ngal. Tuni kagel dinga chu, kachanu hi phat sot tah na ji nei ta jongle na. Sa, tunia hi nulam hon, nulam ho toh en ni akhom anei diu, sahap khat akipu diu, tuna kipetna hi, thina men na hijongle, thi dinga kalhahdoh nikho ahin, igel a le custom hi lungset umtah nikho khat chu ahin. Hijeh chun Amazon langa, apate ho chu thilpeh kaga nei nom in, nahinkho uva blanket hitobang jong nakichoh kha lou mai. Hijongle, anu keiman tuni hin lhinglel pumpum in kalunggel hi, kathil choh ho hi, kamounun ave nai le, nu, eiva lou ding na pamai. Avenu toh, sip sip ji manu ahi diham tuni, na u a dinga nikho, eiu insunga dinga na, achai nikho hi, blanket ho, it hi in ti ahi. Ana kan ni. It le jongle hon tuna hi, na u Amazon lang te ho, eihon jong thilpeh inei nom u hin hiche masang chun, ipi jongle tuni mi lhomcha jongle, kin loupi tah a ichaipeh u, minister pa masapen in, thilpeh khat kaga nei nom in, ihung dindoh peh u phante. Nangni bia chang kakom hin, ajana pa kaga kom chun ihung ga don. Abanin, thilpeh ho, pasal ho, thilpeh ho kahin tol masangin, Saron nu kachanu a dinga atepi, Uning Jahat, Lok Sabha ama jong. Ka mounu khotsuh mong mong hi, aja blanket ho tabang choi te hi. Chi ka mounu khotsuh. Chi na tepi ding in hung san te. Kap sot, kap gam jel jel tau. Hello, atah ba ati hi ka mel hi hoi thim in. Akilah uva jousen decoration in kitah hi. Tuin amasapen in, ka chanu a dinga na, ajipa, a upa Helen, Ngamkholen ama in. Seibe lang thei pon tin, kinang kipa thilpeh ka la nei nom in. Blanket Delhi la bong bong. Blanket nal tah khat hi, ka ga pe nom in. Abanin ka chanu a dinga apa Jilthang, ama jong chu hung lou ham. Dam lou na. Ahile chu chu ga him to te diu te na. Ahile abanin apa Jilkam ngai. Ama jong chu Chineithem nu in anei chasun a chu blanket hi nei hung sanpeh a chu. Kipa min a boi, a thil chu imacha hi pon kahin thilpeh hi, a mental dan a jo le, a hih dan jo le, vel sei kit ta ding ka. Tuin, apa Jangkhao, apa Tongkhao, anu ka mi, mi te corona. Apu jong, Haopu jong na jong phai gam a um nahi in, na u keiman nei chu suna blanket ka chohpeh chu, ka ta a, mera ni na koipeh ding. Abanin, apa Jilkhai. Na, oh. Ama jong chu hung in tin, tuni chanu ka pehdoh nikho ahin, kei jong ka bol thei top suna blanket nal tah khat kan chohpeh masa. Mi ve kap ji hiu he ling khat ve ve phat na tin na ka cha sa. Abanin Samu a dinga Malneo a bepa. Amin chu ken ka bol chu jan han be vom ka tin ama. Abanin, apa ti dei ti dei na, apa Haothang. Tubul. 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 Haothang Tubul. Agang ti ding na. Abang ka chanu tuni ka lhahdoh nikho ahi jeh chun blanket nal tah khat in ka san. Abanin Seikam. Khat pen. kal kakilah pi. Abanin, samu dingin, anaopa, Helun, Ngamkholun, nang jong, tuni na unu kilhah kapeh doh nikho uvin ken jong blanket loupi tah khat kaga peh nom. Abanin, samu, kachanu Sharon nu a dinga alhunna numei ho chu, adang dang chu kihol jou te hijongle alou louvin, Lhingboi, Vahchalhing ama jong chu kahin holin. Alice nu hung la. Abanin Chochong, nang jong hung in lang, blanket san la ching phan. Chochong ni nei chong. Abanin mongnu. Abanin, interview ho ga tol jong nga le mongnu. Lulun, jan la chu ka kiha thim hon na, kan thim kah hang chu. Last pen a het di kati jan la chu ka kithat bol thim hon hi na. Numo se nai ti da chu ka koi hin, Lulun jong hung in lang. Hilou, imalam jouse a Lulun hi. Jan la jong mi chu jan hung va tu chang an hin, Lulun ahung ja a chun kei jong hi na. Ka set ol ahi in na. Lulun chu chia special a pi. Blanket ka koi. Tuin abanin chen dola na, sopi khat cheh kihi jongle mi um chan chan ga thou tin na, mojol a ka chanu lhunna a, haosapu na, haosapu jong chu kahin kou ve. Hung lou jongle na, Saipikhup ama chu, haosa hi a Saipikhup lah a jong ahoi ho ko na hi. Ahile, hiche chu, Saron pa hi avanin, um nalai a. Ahile, Saron pa jong tuni hi eiho dinga, najinu a dinga, ka insunga, amin kiphah ni hi ama dinga last nikho tobang ahi. Ken tuna kipatna athi dinga kahin sol ahitan, athi jongle nakivui diu ahitan na. Kasei lou kei dinga. Na chu blanket khat kahin pe. Hichan chun artist lasa a hung min ho chu jou teng le keiman na atum tah a kimuto tau tin. Tu chunga kahin thilgon chu kagel a le blanket value themcha khat kaga hilchet nom. Saipikhup, thangnang kiti ho hi ikipe uva le almirah a koi uva le imacha pen na umlou na. Kun kai ti jongle kimangcha mong mong lou chu. Kaga gel dan in blanket kila hen lang. Hile kani le ina ji nung lung jongle na. Jin ho beh in keng toh rapna nei le phachom dem tia chu kan gel in. Ka gel, ka thil choh choh, a melset behseh jeh bou. Ka hin, ahoi deu deu na bolpeh u leng, ti jong ka maipah ding ahin, hijongle, tuni in, ka chanu, ka pehdoh nikho, marang marang na kipedoh jongle, tuni nu lam a chom a, sap a kipoh hi, ka chanu hi, hiche insunga hi, min, nu lam a chom tokah a chu, iti sei dam na, a lhagao hithei lou hin, tuna hi, custom dungjuiya nu lam a chom a sap a kipoh ni uva kipat na hiche insunga hi athu kisei kit talou ding. Thina men na nei ule nangho mi mong mong ta thi kipehdoh nikho tabanga chu ka gel jeh a chu ken jong ka nei ka bol thei sun sun a chu kan bol in ka bol hoi. Khonung le vang nei na sei sei uvin lang ajeh chu, hiche masang jep chun corona sanga khoh tabang khat tu net ka ve hin ka thi ve lak peh peh ho ka gei le ka lung Ka lu bong ngol lha in, malanga i boh kigot kit u le, ima jouse mol ham chu ka tu ti phu tan. Tuni jong mol ka ne ding chan e kibol jouse hi, ipi jongle lungnop mona nei louvin, akibol ka bol cha sun hi aphalam lam in nei sanpeh uvin tia ka tao e na, ka kipah e. Pam tah in, insung mite a konin, bol dia lom, pe dinga lom ho jouse ngai tauvin. Insung minu, Nu Nemvei chunga jong kipa thu seiyuvin. Tuna banin, houlimna phat chu, Gangpijang a um haosapi, Chinethem dinga, anu neo ahin, aman jong houlimna phat khat kanei nom e tin, tun ama phat chu ga pe leu hen phante. Kipa umin, tuni nikho hitobang kinte ho hi ahung kigong in ahile, tuni a hitobang kinte ho Pathen mina imu thei cheh un, ahin gongdoh a ka u teni chunga jong kipa thu kahin sei in, chujongle, insung miten gong hen lang hijongle, eiho chang itou khom lou uva le lolhing lou ding ahi jeh in, keng le kang a hung, theithem, Amazon te ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Kei jong thu jong hatam sei hih in ting, keiho insung jong thu kabonchauva kahung nom u ahin, ahinla khosung veng sunga jong kinom jeh in kahung thei pouvin. Tuni a, ajon jong ka u in asei in, amani chu ahung kidin te abang jeng hon in. Khouthong pau in jong phachom ahin sei tan, aseidoh ho jouse chu nangho le nangho insung phung khat chang khat nahi jeh uva, aman jong ngamsuk tah a, adei chan, achate dinmun ahilou le insung dinmun chu ahin sei ahin, phamo tah a igel lou diu ahi, na ngamsum dan u chu. Chujongle ka u jong ahung houlim in, keiho insunga dinga hi ka u hi atahbeh a, hitia chu lhang sungin jong aha hen in, ama jong hi, keiho insungin jong, numei changin jong kakineppi uvin, chujongle, aman tuni a, achanu theithem hi, keiho dinga jong kachanu, kei a dinga jong kachanu, kachate lah a dinga hi, atah loi chu hung hi ahin, tuni in ken imacha sei ding jong kanei behseh poi, hijongle, Samu jong Pathen phatthei aboh in, tumasanga Samu theithem atepi, atepu ho hi, iti kum ham Gangpijang a keiho jong kana neo nalai u ahin, hichea chu U Lhingboi ho hi oja ana pang ahin, apate ho, anute ho jong hi kana he ahin, tua apa neo ho jong chu kahe in, ahinla hichea chu phat sot tah ahung kikhen a, chujou a chu theithem toh ahung kichen kit a, ahung kichen kit na le keiho jong chu ama anu apa jong chu kamu nom in ahinla, tunin jong a insung mite ho ate akhang chu ahung jao thei hih in, hijongle, ate akhang khel a, achungchanga ahilou le amani dinpi cheng tunin jong ajo in ka u in jong thilpeh jong nahin nei tauvin. Keiho jong hi tumasanga chu nahet behseh lou diu ahin. Theithem nu ho hile keiho hi ucha kahiu hin, pen khat kahiu hin, keiho hi, kei hi aneo lang kahin. Ti jong chu kasei nom in tunung tuban teng le Moljol langa hi in, ahung kimin, ka u in ahin min phat banga, Bilei langa hin hoilai mun hijongle, ikimuto phat nung le, kei jong hi Thethem anu neo lang chu kahi in, gentheina hahsatna henlang ipi hijongle, kei jong hi nangho, ka u jal a chu kei jong hi nangho in kipana nato henlang, genthei henlang ipi hijongle, ikisuhmil to ji lou diu ahi ti jong chu ahung gamkon ho koma katep nom le kahetsah nom ahi in, tunin Thethem akipana jal chun imacha kipana kham hi jong thei amang thei. Thil kahin pe nom in, hichu chu ken hin peng ting chi jongle achate ho jong, tute ho jong dam uvin tin, khonung khoma teng le Sharon ho jong lubah chaila hin sauvin, khonung khoma teng jongle manchah pha hung tin, phung sung chang sung hen lang, gam sung, kho sung, in sung hen lang, phung le chang lah hijongle achate ho jong hi Pathen in phattheiboh in tin, mi het jing hung hi jing hen ti jong chu kasei nom in, tuni in ken Samu jong, Samu ahi in, Thethem ahi in, amani jong chu thilpeh hin nei in ting, kahoulimna chu hichan chu hung hi ding ahi te. Kipa. Thil khat chu kasei nge kati le, keima chu kathilpeh ding ho ma chu aum jeh in kahung kahin sei hih in. Tua hi kachanu te in jong ngailutna jal a chu thilpeh ahin nei diu ahi in. Hichu kaga sei hih ahi na. Phamosah pou ti thil hi malang a hi dindoh ji ding le phat akino ji jeh hin imacha kibol thei ji hin. Anu chung thu themkhat kasei. Heve hi kan sung uva dinga aching pen le apha pen, lomtho pen a kanei u ahi jeh chu. Ama hi ima jouse a, nungsang jong angailu in, masang jong angailu in, sopi heng le kom jong angailu. Kangaito kahi. Keiho ima kanehsah jou lou, kabolpeh jou lou vangin, heve a kona hi insung kisem theina ahilou le, alhasam ho, anei lou anga alou jouse jong, lang neina si neina neipon ama. Hichu keiho, ipa kahi uvin, kan sung uva dinga hi kei toh ding jouse jong aman atong. Tongpute va apao amu tapon, chapang ho jouse jong. Mu khalam hi avangse. Pathen in avangset hi keiho dinga hamphatna ahi. Hichun chapang ho vesu jin abana Evelyn. Aneh lou chah lou jouse uva hita chun. Ama mi jouse a api in kiti chun. Hevah dingin jong, hevah thei lou ding hiti chun, akhou kha hon, kakipah behseh in tunia hi. Hiche thu a chu kasei ahipon, adeh deh a, heve hi. Kangaito kahi. Kipah kasa mong mong ahi. Kom thum tah, minu ahi. Hijeh hin naonu hijat akinei vang ama hi, ima jouse a, ama hi. Ahung phat in ima jouse a lunggel anei in, athi amang kam joule imo vet pouvin. Aneh lou chah lou kam joule imo vet pouvin. Kan khu thim kei uva hi. Aman hita hi, lunggel le natohna nei. Ama hi Pathen phattheiboh in tin. Aji toh jong. Thum kei in chate ho. Insung mite ho Pathen phattheina boh chang hen Pathen. Athi kah in hitabanga. Ading a gam a dinga natohna hi ama dinga. Pilhinna le masatna hitheina ding Pathen in phattheina boh hen la. Chule tunin chan tunu kithem jong angaito kahi. Anu dinga na hi jang hi jaham kati le atun achanu jong anunga. Hepin, Mary se kahung gam pu jang ala sa ne. Koi cha khat hung kiti chu ani sese vai. Kithem cha hi. Kakipah dan a chu. Itu icha tabang. Sa thei. Ahilou vai le nin thang thei am. Pathen loupina, Pathen vangbohna, phattheibohna ahi. Ama jong kasei lou tin kithem ten. Pathen damna te ho nin tabang a. Chate ho tin kithem a Pathen in manchah kit a. Isanga hoi le phajo. Chen lou chen kiti hon a. Pathen a dinga mi thu ta su ti hon a Pathen. Insung a phattheiboh ahi tia. Api hi jong le sei kathei pon. Thusei them kit le tamtah kisei ding. Thu kasei thei pon, kei a hi natoh ahi, thu kasei thei. Hijeh a tuna thi them in phat na. Baby jong hi kou ahi pon, adang jong hi kou ahi. Katunu thi them in hi kou ahi. Thu kipana kasei. Kasei them na ngaidam ti. Isei kha u Pathen. Ko sa Pathen. Kakipah in. Tun kiti ten pa kiti ten. Masapen in, tu phat chan gei in gun u, Pau Pathen thangvahna napeh uve tin. Chubana, tunia jana chang dinga lom, Pu Minister pa hin, chule hilai muna haosa upa, pi le pu te ho jouse, kangailut nau, vetsahnan salam kahin pe masapen uve. Chuhin, insung mite phatna tun chapang pen keima kahung dingdoh khan, ahijongle, insung mite phatna chu keiho hin, sei ding behseh jong kaha nei tapouvin tuhin. Ahinla jan lhah chun thil khat hi, pate lamdol ho chu akikim jep lou jeh chun, thil khat neo neo ho kabol ding le lou, kabol lou lai ho neo khat ding anam jeh chun, achu chu hin kibol ding kating, hinge tia chu, ahung gam pu no phatna chu keima hung dingdoh kahin. Langa, loinu ahin, hung dingdoh ang tin, kitho tho hitin. Hilai muna hi, amin kan sim le, hichu va hi, hilai muna um, ha? Hi tua hi kihon chi kan kibol doh diu ahitan. Ijakai ho hi tua hi, pate, pute ho hi, kan min phah cheng ho hi, um jong um tei ding hin, um lou ama jongle, them a khel thei ding ti khat chu, gun san um ding vin phat hi, thim tah in man diu hi kin man kahin deisah in, chi keiman. Aban ban in, hilanga kihon kong kigun nau pa chu hin sim pai jing kating kan pu pu hi. Kipah tah tah ning doh pi diu jong chu temna kan nei tha kit in, tu masapen in, Thongsei akitin hiche insunga apulen pen hiding dan ahin, Hiche ama hi ama le lungset tah in hiche hung san kit u khat ahi. Chule abanin Thongpao apa. Thongpao apa hung ding in tin, hiche jou a dinga hung kit dingin Thongngam akitin. Abana Pa Thongngam jou a dingin, Thongmang akitin, hiche Thongmang jong hi, i mobile le lungset tah in hung dingdoh kit uvin lang. Abana dingin Thanglun. Pa Thanglun akichai a dinga hung dingin Jangthang akitin. Abana dingin Tonglun akitin. Thonglun. Tua, pute ho, pate ho Thonglun. Abana dingin Seikholun, Seikholun. Akhela, akhela hung sang thei. Abana dingin Jamthang. Abana dingin Tonggin, Thonggin. Na pok man bita na. Abana dingin Jangkhou. Hou neo Jangkhou. Abana dingin Lhunminlal Haosapu. Jangkhou jou a dingin Lhunminlal Haosapu. Hou neo. Abana dingin insunga bepa. Abana dingin insunga tubul. Abana dingin Neikim. Abana dingin Neikim, tubul jong hi lai e. Tubul. Amin hi umlou ahi, tu kei ahi. Amin hi. Hung tan ta. Neikim. Nu Neikim jou a dingin Vahching kiti ham, Vahling kiti ham, Vahling. Hiche chu insung mite phatna khatna kan kibol doh thei sun u chu ahin. Tuhin Khut khatna chu kan kibol thei sun u chu chu hin tin. Tuna banin kin kasei nom khat um nalai in. Janhi in jong kan sei tauvin. Janhi ka pau, kei dinga ka u hin, ka u Lun in asei a chun. Tuni le ni ka insung mite party ho hi kahung kibe diu ahi atin. Aman asa man ga sei be kikhat chu ahile, ahung jouse le na len thei diu ahi ati ahin. Adai len nei neo ham ti chu, ani tam thai le chu iga mu uvin tua, ahile neo chu khatna chu, ine vet diu ahin. Tun masapen in, ka u Jilkhai, hung dindoh piu le kahin ti e. Anu na imu tauvin ama chu umlou hin tin. Jangta, u te ho hi, pa te ho hi, akop ma hung, imu jongle, khat kan min pha chu, anung jui hong chu hung din tha jiji diu ahi a. Tuna banin, ka u Jilkam. Oh, ama khu, ko dinga, ka be pa dinga hi, apa te ahin. Chule abanin, Houpu. Khat khu aloinu ahin, kipa mi hi. Amin tah ga sei ding kitong khu ahin, het khel lou a le aloinu hi, Kimnei, ni chu na hi. Kani het na hi. Hiche chu hin abanin, ka u Thongam teni khat ding dingdoh hen le pante. Ding hon o ho lungset ten. Ane. Ka u aloinu khat ding ding tiam ho. Amani jong chu insunga tucha ahi honin, tuna banin insung tucha mama, ka u Ninghoi. Ama jong khu, insung tucha ahin, tuna banin, ti thim dinga api neo ti di tan tin, atepi toh sung khat pi ahin, ama hi, u chai honin, tuni ama jong hin, ka lah uva, i lah uva hung lhai in, ama chu ka pi, ka inin doh pi vo, ama hi ti thim dinga api neo ahin, ka jo chu phondohna khan ni ahin, abanin, tun, ka pu neo teni, Pu Neo teni, Pu Janglal teni, in dingdoh pen no. Amani jong khu insung tucha mama ahi kit honin. Ahung hoi mi tamtah chu ni gel lou, ni gel mai thei u na ya chu. Ahung jouse, alou thei lou chu kahung kilhen hoi nalai in. Alou thei lou jong inai tamtah kan dalha kit u hin. Jang tin, Hung lhin kit le nu ho sangai katam mai thei u hin. Ahijongle tu hin, ahung ho hi, tangoi alin lin kan kilhen hoi tai tua hi. Hijong ta, nalung u katu lou jongle, kei, kahoidoh thei ni nga chu kabu diga ding alin lin kan kipui hi. Jong chu, kan phondoh hin, tua, kiphonna chu hichan chu hin, janlha hung lou. Janlha, hung lou, Helun dinga, aloinu, kabepa dinga, apa neo pa cha ahin, ama aloinu chu tuhin ahung pang in, janlha ahung pang lou hin, Tingnu khat beh hung dingdoh ta le jing phante. Ama khu, kabepa naonu ti dia ngai tai, naopa loinu hin, hichan cha chu kan sei thei ahin, tun hut khat in, anjua chu kakimat hai khat tou um ham na, kathil u hi aval lam ta ni kiti ham, Thongsei in ikilah u chu na, abana Thongpao, abana Thongngam, abana Thongmang, abana Thanglun, Jangthang, Thangtonglun, Seikhulun, Jamthang, Thonggin, Jangkhou, Lunminlal, Bepa, Tubul. Ilah soh kei u chu na, u te ho, u te ho. Oh, nupa Letthang chu khatvei, dindoh kit di dan mai ti. Akhel a pang thei. Bolkhel jong hi maithei in tin, ahijongle Bolkhel kingaidam u tin ahinla, kahop ding Lalsanga chu kahop val u chu keiho ding ahi mama na. Hiti chu hin, lhing le la hung lou a, lhingsel a kahung jih u hin, aval lam khat tan hiche nu phat le, alon i khat um tante, keima, chomcha kahung hung lim na, ngam kon ho phat khat in man nau hichan chu tante, kakipah e. Banten, gamkun ho, kunin, Pi Dalom, Si Dalom ho jouse ngailha tauvin. Abanin, Thanglun, aman jong phat nan thumin, ama phat chu gape le hen, kipa min te. Kipa me, tunia hitobang phatna, u le naote ho, hichekin gonna a hung pang ho jouse, phat masapen in nangho jal in Pa Pathen thangvah in um hen lang. Chua hung kalsonga u le nao hon, tunia hi thil thim ahin, chule langa apate anute ho hin, ipi kibol jongle, laiya hitobanga hi, nua thusei masa hon asei bang uvin, bon keiva hung lhahkhom jeh uva chu hitobang ho hi lolhinna tohdoh thei a um ahi ti hi, phat masapen a kahung dindohna kahin sei masat ahi. Tu chunga hin, anu, ti sei dam, insung lang ho hi neocha cha in, ipi ham mun chom chom a um kihi jeh hin, kiphorokna tamtah um intin, langa hung gamkon lang hon namudoh lang tamtah um ding ahin, ahinla chu chu mun chom chom a kamu le, hitobang ho hi um ahi ti hi na, masa a nangho, hung chang, koma ngaidam kathumna jong hin tin. Tua apate, ti thim in apate ho, amang theilou ding khat a, ihin holna ho chu kavetna kahile. Apate changseh hin, ipi jong chu bolthei kanei pouvin. Ahinla, bolpiu te, hiti bolpiu te ti ding chu keima individual cheh a pe ding chu kajou pouvin. Hinla, aman ahin gel, ahiloule ahin sei, ahin ngaichat pen chu, keiho jong chun, pate ho chun, 1000 khat 2000 2000 cha chun kasot khom uvin, hiti chun, apalen te in a khun kakoipeh uvin, almirah, steel almirah khat kachohpeh uvin, hiti chu, tu chunga kidan u, ti thim dinga, apate ho chang, hilanga aman ahin hol ho chang dinga chu, kahin bolpiu, kahin gonpiu chu ahi ti hi kaphondoh nom a phat chu kahin. Houbung ho jong chu nakigel in, imacha hijongle, thil neocha khat beh jong chu ana piu hite tia chu lamkai hon hiche hi ahin chohpiu ahin. Chinneithem nu kin um ding thu hung sei a hung a, aman, thupi pen a sei chu Corona natna jeh in atin. Koite gam ham khat in, jan khat kah in 1000 asauve ti chu ama thupi a aman a, tu chung kin a chu hung kalsong a in kin um ding thu a chu. Hia chun kihing man lou hel a thil kibol ahi a chun, alen neo jong tipou hitin, athem, chi hi, nachate toh nabel a, naman kham bep cha ho jongle, Vakonphai houbung hon ngailutna jal a napeh u hin ahi o. Houbung ho phat na chun keiho BYF te jong hung ding pai pai jeng u katin, ahivangin hilai program a chun BYF te chu ana ming chun pon. Hijongle tuni hitabang phat pha imusah uva Hatchungnung Pathen chu thangvahna ipe masapen uvin ahi. Chule coaching team kin ding hi nungah gollhang te in jong kana hepha pouvin, hijongle phula helouva ahung kigon ahitah jeh in, keiho BYF te jong finance lang hi kalhasam lheh jeng uvin, hijongle kakipah u vetsahna in hiche khutcham kong hi neocha kahin pe nom uvin, lungset tah in hung dindoh peh uvin lang, kipah tah in hung sanpeh leu chun tia kahin tep e. Kipa umin chanu Thethem, tukum a dinga hitabang kin gon nei masapen a nahung pan a, nute ho jong katoh gon te ho kamolso nau amasapen ahi jeh in nang le na insung mite ho jouse chunga kipa thu kahin sei in Pathen phattheina boh uvin tin, keiho nute hon jong khosunga hitabang kin gon a numei vangthuhpeh kin ahin, bel kang khat chohpeh ute ti chu kana kilol nau ahin, hoi hijongle nangin jong ngailut thilpeh a kahin peh ding ahiuvin, ngailutna jal a kipah tah in hung sanpeh diuvin kahin tem e. Adang chu umlou tale kilom in tin, aban jeh le kin utin. Tuin nulam ho phat ga pe ute. Seithei lou hijongle chang khat chang in kasei nom. Tuni program hi adang jong kigot pon tin, hian uvin chu chang khat chang in hin got ta ding. Tuni program hi ka ason program hi aphat tip lou. Corona ha sei lheh jengin. Salam akiha bol dan chu corona vei ding a ginmo um tah ahi. Atoupi hon jong phaten kiging uvin lang. Pasal jouse toh lim akikap dan chu, corona sanga sang jo vei tale kilom tah ahi. Chule tu chunga Thethem le Samu hi, nulam ho jong gamtin a kacheng thang deh alu uvin kakisutup jou pouvin hijongle. Ngailutna jal a chu khosunga um cheng cheng in, hiche nulam satha seh le kapeh ngai u. Bel ni le sum khat, blanket khat nahi in, blanket sang chun Sintex neocha khat hijongle. A inkocha uva tui aneh khom nadiu tai chu joh kahin choh uve tai, hijongle. Kipah tah in hung sanpeh un le kipa umin te, nulam ho memorial. Nulam Samu loi o, nakingah le le. Kitchen langa chu. Tina kabol lam hung loi. Ahile nulam hung sese be hung ding vo lungset tah in. Ahung lou um tam jongle, ahung cheng cheng be hung vo lim khat vei ga kilau te. Kei athao pen hung lamkai inte. Amasanga hung ding inte. Adang sese jong. Vava jong, Sineo jong. Hevom jong, nabon chu kei va hung jouse. Neopi jong. Helam jong. Chutah le kani Neikim ho jong khatvei chang nahung jao khapouvin, nahung ni ni beh hung jao vo, kahin kou doh soh kei le nai. Nulam hung jouse hung vo, nabonchauvin. Khatvei beh lim kikap khom u te kimu. Kimu amu to to lou diu jin. Ahoi jap jap amasanga kigo lou tin. Ahoimo deu deu a nung langa ding uvin lang. Kikim jong, Henhing jong, Jangminlun nu jong. Henhing va ko jong, hung loi vo. Tale, nunga ajao ho sese, ji neilou lai ho jong. Eiho let ni he koima kicha hih uvin hung uvin. Nomtah a kikap diu he. Phat thom lou in, seimo le, chang khat chang ni cha jong le, akipa na tha. Chang khat chang ni sei lou chun mo sa la, kahi kei. Ani la a, tah pen khat kahi, Pathen hi agam a, gam tha ahi. Hijongle aphat jong chu akitiem hin, hi athem hin, khatvei chun Saikul a kahung, asei jat in, atot dan in kangai. Jan hi chun kei jong sachih lang pia ka um, kho nang kol le. Hung lou di chu kati, ngailutna, ngailut thil ko ahi chun kei jong nopmo kasan gam phatah in. Tujan pung 5 chu hung kipan kahin, tuni kahung ngai. Kei jong chu ding ma chan kan so. Hijongle, neocha khat hijongle, hethem anei poi ahilou le. Ai sunga, hitabang thil hi aum poi tina le masei in. Tuni la chun toh ding jong hi kati hin, thil hoi jong kamu hin. Neocha khat hijongle, hethem le samu ngailutna jal a, kong neocha khat kan so. Aban chila kit u tin. Tun, Chinethem dinga anu neo ahin, Hamen lo a um, aman jong phat ahin thum in, ama phat ga pe kit u hite. Kipa umin, hitabang phat hoitah, phat phatah Pathen in eipeh jeh uvin, amasapen Pathen kahin thangvah in ahi. Tuni nikho hi kei jong hilang khun kin kanei jin, kanaopa in kin anei a cha chu pha ding kahi na jongle. Tuni kalval a hethem kin chu kimang theilou ahi phat na chu, gelnatna jal a, ka khulai gelna pat a hung kalsong kahin. Hijongle, imacha kanei pon, imacha kakigo thei pon, aphat na nikho jong akihe pon, jan lhah a chu kija a, tuni a hung kigo kahi jeh chun, imacha jong sot lhan lang hijongle, neilou akihi jeh chun ima jong, kalval in jong kipe thei pon tin hijongle, ngailutna jal in tuni in kachanu hi keima in jong ponve khat kahin vepi nom e, ti chu kahin seidoh ahi e. Tunia keiman kahin seidoh chu hichan chu hitan tin, kabolna chunga kabol khel ama le Pathen min in nei ngaidam tauvin kakipah e. Phat hi, ana tul tul jeng tan, tua bang hi, gangtah ho hung kichai bai le tan hi. Tun abanin, kin neinu phat ga peu te, kin neinu Chinethem phat. Amasapen pen in tuni hitabang phat loupi tah eipeh uva Pathen kahin thangvah in, thil jouse, thil kibolna kitong ho hi, kagel le, kilungkin tah a thil kibol hijongle, u le nao, nu le pa te, pi le pu te hon eingailut dan u. Mi boi tah hi tulai January lha hi aboi mama jing, ei jong kiboi, mi jong kiboi hin, hijongle toh le tham kho hen lang, hahsa lheh jongle naboina jouse u nahin lelhah uva tunia hiche lai, kei le ka insung mite kin a neihung lhahpeh u hi kagel le kakipah mama jingin, nachung cheh uva Pathen in phattheina boh hen ti chu phat masapen pen in kahin seinom in. Tuni hi kei le kachate kin ni ahijeh in, Pathen in gou eipeh kachanu Sharon hin la Pathen vahchoina la hi asa jin, kangai, kangai, kangai jin ahile, iphem aman vahchoina la asah lah a kalungthim tongkha tah khat ana um in, hiche chu phat masapen in kachanu in hiche la chu eihung sahpeh u le tin kahin deisah e. Hello, hello. Kanu kin a vahchoi la sa thei a ka um jeh in Pathen kathangvah in, kanun ahin dei lhen, Munthip Ngah kahi ti lan sin sai nge. Hello. Agou loupi ding chu kanei. in eipeh jeh in ama jal in Pathen kathangvah in. Chuteng le, tahsa lhagao lam hinkho a jong ima kahipoi. Ahivangin kachanu in Pathen la ahin sah ji teng le kalhagao lungthim hi nasatah in atongkha jin. Kei dingin lhagao lam hinkho a kisemphatna ichan gei ham khat nahi ji nahile kachanu jal in Pathen kathangvah e. Ti chu kasei nom ahin kachanu chunga. Chujongle, tuni hin kipa thilpeh, thil neo neo kapeh nom nalai jin. Tuni hi kei dinga, insunga dinga kakin achaina pentah ahi jeh in, kei kanu langa kapi, kapu Kamgin nu, kapu te ho dang dang ho chule mun chom chom a um ahi jeh in, ahung thei bouvin, tuni in kapi ahung in ahile kakipah mama jingin, amaho hi ana umlou hile tuni a kei jong chilai mun a kadin lou ding ahin. Pathen, kapi kapu te ho jouse damna apen. Kanu jong, kapa jong damna apen. Kei jong damna eipen. Tuni a hi, chuti in kakipana jal in, kapi hi thil neocha hijongle, keima mina ana kichin dingin, atunu keima kin ni achai ni ahi toh kilhonin, keima le ka insung mite mina ana kichin dingin bel neo khat kahin pe nom e, kapi. Chule ama guh hilouvin, kei kapa anu tuni chan kei hin adam nalai jeng ahin, kangaito le kakipah mama jengin. Mi tampi hi atu jong mu jou louva thi ahin, tuni hin kangaito le kapi hin atu son jong hi amu ahitan ahile, tuni chan kei hin kapin jong damna anei nalai jin, tuni phone kabol in, kei hin ipi ham sum le pai sana dangka neilou tampi sang hin kingailut ding, khankho nunkho a kikan khom ding hi kadei mama jengin. Chujeh hin, ka phone kabol in, ama la hila hung theilou, che vale theilou ahi jeh in, kanao Lenchung teni phone kabol in, Boi, hitobang bang kin ni le hin kin kanei ding ahin, insunga kei kin jong achaina pen jong hiding ahitan, hepi jong nanpui hon ding ahi kati le, nao Lenchung chu, ama khu nitin a hi boi jing, jan teng jongle imu khop lou hi la khu boi ji ahin, hijongle, kathusei dan ahiloule insunga kin avel a kanei lou dei tai kati jeh chun ama jong gelna neitah in ajinu toh nao Joyce ahin, Momo ahin, boitah in, kapi hi chilai mun a damsel in ahin puilut sah in ahile, nao Lenchung chunga jong nasatah in kipa thu kasei jin, chuteng le Joyce teni chunga jong kipa thu kahin sei jin. Kapi jong hi, ipi ham tuni a ahin nalai, adam nalai jeh in Pathen kathangvah in, chujongle, ponbe ima hi hijongle, ponbe khat hi kavepeh nom e ti chu kasei nom ahin, tuni chan geiyin alang alang a pi le pu phatah tah eipe a tuni chan geiya damna apeh jal in, phat masapen, Pathen kahin thangvah in, chujongle kapi teni, amani jal in avel in Pathen kahin thangvah e, ponbe khat hin vepeh kit ing kapi, keipi, kapa anu. Tuni hi kangaito le thil jouse hi kagel jin, achesa hinkho a kagenthei lai nikho ho kagel toh in, Ahinla, tuni hin Pathen eiphattheibohna ho hi kalungthim a hin nasatah in aging jing in, Pathen in eihoulimpi jeh in, mihem kahi jeh in, ahung lhung ding phat, achesa phat ho hi kagenthei lai nikho ho hi sei ding ham tin kagel jing ahile, ahung lhung ding phat na hi ipi nikhon eihin phah ding ham ti bon kisei thei louva, achesa nikho lai a genthei lou, igenthei nikho ho chu gagel doh a lhiso ding chu kagel le katha ase in, ahivanga tuni hin kalhisona ipi ham nangho jouse maiya, ipi ham lunghim o tah a emotional tah a hinkho kaman hi kangaito le, Pathen in hichan geiya eipuina ho jal a hi kipana mitlhi joh ahi ti hi mipi ho koma kahin sei nom in, kakipah mama jing in, ipi ham hilang kapate lang side na hin, mun chom chom a um ahi jeh uvin, sum le pai hin potdoh ding kanu ahin, Saikul langa um in, hilanga ijakai kintong ding chu kanaote ni le kapate ho cheng ahin, kijahtoh matna hi network umlou jeh in, ahina bang tah hin, akijato thei pon, tuni hin thil ho hi kangaito jeh le, hichan geiya hi chelhah lou ding ham tin kalungthim a hin kapon a jing hijongle, kalup kon teng jongle Pathen, hitobang kin kaneina dinga nei kijumso sah ahiuvin katin Pathen koma kana taovin Pathen in kataona mo tah eisat peh in, nu le pate ho cheng taona jong alolhing in tuni in program ho tuni in boilou tah in icheuvin tuni chan geiyin icheuvin ahile Pathen kahin thangvah kit in. Chujongle, ipi ham, kakipah behseh jeh in thil ho hi kasei ding dol ahilou le, kabol ding dol ho hi kana bol jou hih lai jeng. Tuni hin, sopi, numei langa jong, naote numei li nga kanei jin kapi keima penpi momo. Kanaote ho jouse, kapa neocha, kapa lencha ho jouse hi kahol nom e. Hijongle, kanei in kagou in atoh jou pon, hijongle, kangailutna hi katoh jou pen ahi ti chu neina seipeh uvin ti hi katepna ahin, chujongle, keima penpi momo kanaote ho nga ding hin, ponve melhomcha hijongle, mitna mu thei kham chu hijongle, melchih jingna dingin ponve khat khat jong hi kahin sempeh in chi hi, kanao Ngainu ahin, chuteng le Lamneikim ahin, Hatkholhing ahin, Hatkholhing ahin, chuteng le Lamneihoi ahin, chujongle Neijohoi. Amaho cheng hin, ipi ham tuni kakin achai ni pen ahi toh kilhonin melchih jingna ding hin chi pon khat khat hi ihung sanpeh u le kati e. Adang chu aumlou le, heno nangin hung mo po. Chule, tuni hin numen tamtah kanei jeh in, thil jouse kanaote ho jong akikimna ding bangin ahung kikim thei pon. Kaseilona pen hi, kanu hi, mi in, Saikul a ahung til chun, ama hi sem jong kisem lou hiti hi hinkho chu ama hi ihetsoh kei u ahin, ahivang, kisem lou min angol bangin mu jongle, tuni hin ahina ho hi mi jouse in ahe in, hiche jeh hin, Jilhom, Saikul hom khun akivei nupi ho in jong PRO a man thei nu kanei jin. Chujongle, ipi ham KSO hitata, ahilou le Women Union lang hitata, hitia chu man thei nu hi ahi jeh in tuni hin, insung lang hi themkhat hi aboina chan aumin hijongle, kapate ho ahin, kanute ho ahin, kanaote ho chengin, pontho tah in, lunglut tah in, ama hilanga hung boi jongle, nangho jouse jal in tuni hi program hi alolhing in, kakipah mama jingin, kanu jong numen tamtah Pathen in eipeh jeh in, Pathen kathangvah e. Chuchu kasei nom kit ahin, chule, kasei diu jouse kakihei ta. Chujongle, kanu kangailutna hi kasei nomin. Ka tuni hin, keini hi phone a ka kihou hon jongle ka kinah hon, hitia ka kimaito hon jongle ka kinah ji hon ahin. Hitia chu phat jousea chu kinah, kinah, kinah chu keini ahi jing hi. Ka chate ho jong, ka ji ho jong, insung mite ho jong, khut i pho nau chan jong um ji ahin. Kei hin aphat ding ka dei ji, ama jong ka phat ding adei ji, hitia chu ka kah lah ana chu, ipi ham hitia hi kinah, hiti hin ka kiphun, ka kiphun phun jing ji hon in. Ka kiphun phun jing ji hon in, hijongle tuni hin, mi khun gel hen lang le, o, anu khu angailut lou hi ding ham tin gel mai thei in tin, hijongle, ka nu hi ka ngailut behseh jeh a ka kinah pi ji. Ken phat dang ni dang a hin, ka nu phatna ho hi ka mo sei pon, tuni hi ka sei lou le, iti le hi ka sei ding ham tin ka gel in. Phone a kikina hen lang, i lim i me i khan, i kimuto teng jongle, kikina jongle, kei hin ka lungthim a ka nu ka ngailut hi ka koi ji in. Neo hinkho a kipat in, genthei tah in, insung a hin ve in, mi u lolhin, mi u nu ahin a jong lolhing sel in hinkho mang, chate chunga jong alolhing in, insung genthei, ken kihahsa mama jing jing. Lekha ho jeng jong ahin a bang ana kisim jou pon. Hijongle ama in, insung ka pa neo te hihen lang koi chu hijongle ngailutna nei tah in hinkho ahin mang in. Tuni hin ka ngaito ji teng le, ka nu in khankho anei dan, u le nao angailut dan te ho hi ka ve ahile, kei dingin jong tahsa lam le lhagao lam hin jongle nasatah in ka nu chunga hin tuni hin kitilkhouna ka nei jin. Hitobang nu khankho he ahilouleh u le nao khoto them nu, nu pha eipeh a Pathen ka thangvah in, ama jal in jong kei jong tahsa a jong, khankho nunkho ahilouleh u le nao hou ding dan ahilouleh bol ding dan te ho nasatah in ka nu chunga hin ka kitilkhou uvin ahile ka nu jal in Pathen ka thangvah in. Chujongle ipi ham lhinlelna lhahsamna tampi chu um ding ahi, kei dehdeh hi, ka nu ka pa, ka nu le ka pa kiu hilouva u le nao te ho jouse masanga ka seinom kit khat chu, kei hi ipi ham mi lungthim, mi jong chu asan le asan dungjuiya hou, avom jongle avom dungjuiya hou mi hi ka hin, ahivang chu ka seidoh le hin ka lungthim a hin ima um ji poi. Hitobang go chun u le nao, lungnatna ahilouleh ipi ham lunghanna i seidoh i boldoh jong hi tampi um intin. Ahivanga kei hin thil hi ka ngailut behseh jiji in, ipi ham ka kilolhona jong hi aum jin, ka bolkhel ka seikhel ho, ka tohkhel lungnatna thei ho ka boldoh um jongle Pathen min in nei ngaidam uvin ti chu ka ga seinom kit in. Chujongle, tuhin insunga ka ji hi aneo lang hijongle kum sottah insung khankho nunkho ka hin toh lou hi ka ngaito le ka nu jal ahi ti hi tunin ka nu phatna ka seinom ahin, ka kipah mama jingin tunin hitobang hi program hi lolhing lou ding ham tin, hinkho kana man lai tah in, houbung ho in jong houbung, ipi ham tuchung kin na kitong thil kibol ho hi ken jong numei ka hi in, kei kin ding ahin, ka sol lou ding kalval a ka solna jong hi um inte tin jong ka tahsan in. Ajeh chu ka nu hi ama seh seh hi kingansei le alolhin louna chan ding hi ka mu jiji hin, ka sol lou ding chan, ka sei lou ding chan jong ka seina tampi um ding ahin, nu le pa te ho Pathen min in nei ngaidam uvin ti chu ka seinom ahin, chujongle khanglai te ho ahin, houbung chungchang, houbung ho in jong nasatah in, tulai tah jing jongle phat um, thaini jongle phat um kit hitia chu phat hi akoi akoi a dingin phat hi akilem mo lheh jingin hijongle akitaona ho, insung mite taona ho, ahilouleh kei eingailutna jal hi ti ahi tin ka la in, houbung te chunga jong nasatah in kipa thu sei jou lou ka hin sei jin, chujongle chate naote ho jouse, hiti chu apet pet hijongle decoration lang hitah tah, ipi hitah tah, bol thei chan na bol a tha a jun u ahin sen u hi ka ngaito jin, ka ngaito le tuni chun Pathen ka thangvah mama jingin, Pathen in eilungsetna ho ka tin ka lungthim a in nasatah in kipa thu ka sei jin, ipi ham emotional hin khutah khun ka um in, ka kipah mama jinge, naote ho na chung cheh uva Pathen in phatthei na boh jing tauhen ti chu ka seinom kit in. Chujongle, tu le cha hihen lang, ipi hijongle, ka ngaito le tuni hin themhao tah a hinkho kaman ding ham tia kahinkho kana kigel lai tah in, kapa te ho ahin, kanu kapa te ho ahin, kani te ho chang ahin, ka u te ho chang ahin. Thanom tah a eihung peh uvin, kakam a kakipana, amaho mai kamu a kalungmonna ho hi, kakam in kaphongdoh thei pon, ahivang kalungthim a nasatah in, amaho jal a hin kalung among in, kakipah e ti chu, ahung gamgon langa jong hin kaga seinom in, kapa te ho, kanu te ho ahin, ka u te ho ahin, kani te ho, kagam te ho, nangho mai kamu jeh le nasatah in kakilungmon jeh in, nangho jouse chunga jong kakipana kahin phongin, chujongle kapa te ho chung langa jong, kani le kagang ho ahin, kapa te ho ahin, mun chom chom cheh a umkhom ahi in pouvin, hijongle tuni a hi, hitabang bang kin kanei ding ahi e katin, kakamchang tah jong kaga kou jong um ahin, hijongle ahung pouvin, tulai hi ipi ham, ei seh seh kin hilou ahin, midang dang jong um in, kalunga chun hiti chun kagel le kei hi kakilhem kit in, hijongle tuni in tute vangthumpi dinga kanu kapa te ho cheng ahung kalsong ho jouse chunga jong kipa thu kahin seijin, chujongle kanu te lamkai a jong keiho hi lo kakilom jiuvin, khat in kin anei teng jongle eiti chun jo khamkham in 1000 cha, 500 cha hijongle eiti chun kadong khom uvin, ipi ham, kin neite a dinga, ipi ham thil khat beh a apan theina ding ti hin kabol uvin, Gangpijang langa naote ho jouse, kanu te ho, kapa te ho, pontho tah in kapu te ho jouse, nahung uvin ahile namai ho kamu le, thil le lo tampi, sana dangka neipi sang uvin tuni in nalim namel ho hi kamu le, kalungthim in kakipana seijou lou kahin phong e ti chu kasei ahin, katouna mun a chun thil tampi ho hi kageldoh jin, insunga kanu kapa te hon eingailut dan ho, alang alanga eingailut dan ho hi kamu in ahile, kalungthim a hi kipa thu seijou lou kaseijin, chujongle tuni in kapi, kei dinga kapi mong mong ama hi chunga jong hin kipa thu kasei nom in, ama hi ahinkho thusim hi kajah jah le, tuni chan gei hi nopna hinkho tup lou ahi. Aneo a hi, anu ana thi ama hi, asopi ho khu ivet le limpi tah tah pha hi ama hi neo cheh khat pha hi, adan chun noi chah hile tu khang hile, chini a, vong noi jong achah chah um hin, atahsa hi ahina ding banga hi jou ding ahin, ahina ding bangin ana hi jou pon, ama jong hin genthei tah in hinkho ahin mangin, chujongle abanin, pate kapa Thang, Joyce pa hi kineppi tah in ama hi lungmonpi tah in ana, hiti chun ana neijin lungmong tah a um lai tah in kapa, kapa neo hin ana dalha kit in ahile tuni chan gei jin, kapi chunga jong hin nasatah in kitilkhouna, numei hinkho a kitilkhouna kanei jin, gunchu tah in, tolngai tah in, thi kon chan gei jin, tuni chan gei jin, atu acha dingin pontho tah in apang jing e ti kapi chunga jong kipa thu kahin seijin. Seiding katouna mun a chu seiding tampi hi kageldoh in. Ahivangin kahung dindoh phat in kasei ding dol ahi, cheng ho kipa thu kasei ding dol cheng ho jong hi kasei jou pon hijongle, alhingsetna tia chu neina lahpeh diu hi Pakai mina katem ahin, kangah kigot le kasei be ding khat aum kit in. Gangpijang a nikhat hi kaga che in, kanao Lily, ama hi cameraman dingin kahin seijin, Boi, kei hin avel a kin jong kanei talou ding ahi jeh in camera neihin pohdoh peh in katin kaga taovin ahile, kanu le kapa teni jong eihin phalpeh in, Domin le aloinu in jong eihin phalpeh in amani jong kipah tah in, Lily ahin, kanu lampa ahin, pontho tah in gunchu tah in ahung lhon in ahile, amani chunga jong kipa thu kahin seijin. Hitobang kin hi avel a kibol lou ding ahitah jeh in hiche hi kesetna aum ahile, tu khonung chan gei a itu icha in, kapi hitobang a hi ana kilha ahin, hitobang a hi ana bol u ahi ti hi amu diu khu kadei jeh a hiche hi kahin kisei kha in, naote ho, kanute ho chunga jong kipa thu kahin seijin. Chujongle, kanu lam ho chang thil jouse hi kin one, two, three a thil kibol ahi jeh in, hichan gei a hi lolhing tah a nei, thil ho, thil le lo hi tah tah. Kamanun, kale sum bou sese kin bou bou talou. Kamounu Niamvelin, kachate chaga genthei kei tabang. Kei a kanu le kapan, kanoina louva nidalha a genthei a soh kathoh a, tuchan geiya genthei tah kahin doh e kagel. Lou kaneh nom e, kakitha nom e. Kahinkho hi genthei behseh na le kahin nom e. Niamvelin, kachate jouse. Ahuikhom a, incheng pha, loucheng pha. Thongpao kasam jijin. Niamvel nasam nini, nabol nini le. Hichan geiya kabol ding na kati. Kagih ga kajih kadai. Kahui jong. Ama, chaga sin dinga Pathen in ahin pe e Niamvel hi. Leiset chunga, vannoi leiset mong nei jong, ama tabang koima um be pon ti hi kagel lou. Ama jal a katute, kachate, lungphu aman thei a, kipah tah a, thu le la sei thei uva, a-u anao koma akhosah thei dingin kakipah. Ama um hile, achagen u kile lou ding, agenthei u kile lou ding. Tuna naote hi ajipa hi, mi tobang sah soh kei. Achagen u mi sah soh kei. Kakipah behseh. Asei lah jong kathei tapon. Niamvel chunga kakipana len behseh. Akah lah kachate aval akah. Kei in supply ji kiti. Sum alam na sasa. Niamvel chunga vang thidang lang kakipana. Kasei jou lou ding ahitai. Sei ding tamtah um na. Kamin a ti pen kalungthim jouse alamang. Imacha sei ding jong. Kachate na. Kagentheina jouse. Sim lou a kisei. Thusei thei, lasa thei. Kisei ni lum kei jong la kajo lou kei. Ahivang thu kasei. Ngaitah a thusei thei jong kahipoi. Thu le la tamtah sei ding jong kasei thei. Niamvel chunga kakipah le val thei lou. Kanaote, kachate jong. Katute asin ken. Tuna lasa nu didi. Ama cha hilou le. Lasa thei lou. Katunu chunga kakipah e, kamounu chunga kakipah e. Kachate chunga kakipah e. Ka-unu din. Asem sem uva, bol bol uva ta, incheng pha susu. Thongngam vang hi, aneo a khat. Genthei avei si. Ane, chaunu le chopa, si mo lou le, na ko. Thongngam vang. Loi cha ka jong ka jong ka. Jen mo ma ka jong. Tun jong avei si. Kachate, apa. Incheng la, neo ja hui. Neo ja kivang a chu. Kum khat kum ni kan, phai le jong kakila man in loi jong kom jong kani. Incheng pa ni akum akum in kakila na. Apa hung kisa mo se su le. Aphai ni an ju lou le, aloi abong, achat ve kin le, atai, chate genthei a. Agenthei na ka, kei chaget na ka, kacha, kacha. Ya, ko na mo to, ya mo. Apa, sia, dalha le. Anu neo, si kati. Kanom poi ti, kachate ka, kathi, kathipi ding, kahin, kahin. Icho jong hita chu kahin sei na, puteu a kiloi poi. Apam chan a kanom le, athang tom behseh. Kachate kathi, kathipi ding, kahin, kahin. Achoma kache. Kasei le na pute, thi nge thi, akibol hi. Ikai sa na la la su na ya la ka le. Na pu pa. Ha ka ka ka. Na pa yin jo ta. Ai ti ju ho na je. Ela, en cha che ki ma ya, en cha ki na di che ki na ki di che. Ken che ya so ka na ta, ka na to ya la chu chan ya. Ki pa na ne lu bai ni ko ka na na. Ta, ki gen thei le na ki ya so ya. Ko mu ko ko ya. Ko ka mu ki lo ta ta, ka lai na. Ka tu te ka cha te ko ma ka. Koima cha, ka mu lou tah tah ka lai. Pa ka kipa, pa. I ka chi. Tu te la, cha te la, cha, mai cha. Ka ding la, mi kipa te ka chi. Ka hi la, ka pan, pan. Pan yo na mo la. Ka chi. Ka che ko ven ka cha te. A tu, ka tu te he, ka cha te, dam sia la na. In chiang pa lo chiang pa lo. Ka kipa na sa ma ni ni chiang ko, ka tu te la. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin keinin jong Nagin Umna ti la hi kahin sah lhon ding. Loupina Pakai chang tahen. Tuchungin hitobang kin a hin, kasopipa Thongpao le achan, chan Thethem kin mi alhom ne kagen le. Amani thanei a kichu a mi hung lhom kha. Paval koi a li lam ta kila nan le, kigem nan le, mi hung lhom ahi ta di. Ini ngai ram di, tin. Pute Vangthum pat hen tiuvin Lamka ho. Machep jong hi bol nom lheh uvin, eimite hin. Pastor pa chun kin jouse chu suchai ro jeng le phat in ahi. Themkhat in jep lut kit uvin. Kuki namte hi tira ni vam kahet pon e. Tichun tin, phat sot tah sei pong ting, tute ho taona kahin nampi le kachai le le. Themkhat kasei nom chu ahile. Tute tuna kin taona kamanpi ding ahin. Pute Pathen phattheiboh changsa Pakai in, anu oi sunga kipat a Pathen in phattheiboh changsa a, ahinkho jouse alhum a, ichan hing dam, ichan hinglou dam ti jong Pathen in ahin sol lha ahitai. Psalm number 127 chang 3 lai in sim u hite. Chate hi Pakai thilpeh ahin, Pakai in vang aboh ahi. Gun ni kahseh sa Pakai min vei, Pakai vei, Pakai min vei ni kipa chu. Tunin ken taopi jong katute hi Pathen phattheiboh changsa ta chu. Ahinkho ding chate tu a Pathen akoisa ta chu. Hijongle leiset a hing nalai jiuva tunia kijana dol le pute pate chunga jana dol a, Pathen jana dol a chu ken tute tuna taona kahin nei ding thu ahi. Phat ham tapoi kasopi te ho, hitan kikul. Bible in, nunung lam teng le, nachate uvin gao ahin mu ding, na upa teuvin mang ahin mat diu ati chu. Eima katunu chu ken ningkum a chu hoichep a lelhah lou lai jang kati a, na last ba sap kei kalu jang kili chu. Bible sung chu jia sim kit u hite. Chate tute jong na hoisel tam vo. Eiho pen masang leiset kisim tila pen a Pathen in chate hi phatthei abohsa, ahinkho jong apetuhsa ahitai. Chate hi Pakai a thilpeh ahin, Pakai in vang abohna ahi. Athu theng simna Pa Pathen phatthei ta. Keiman tuin tute dingin taona hin nei kate. Nona lungthim cha taona hin nei. Lei le van Pathen, thil jouse semte ho jouse ka Pathen. Kahung kondoh nau le kahung kile kit diu, ka pau hin jing ka Pathen. Ka taona ho hin tute a dingin nangin phatthei neiboh in, ka Pakai u Jesu Christa Lhagao Theng min a ka Kipa umtah in, apu le nu, U Thongsei in tute taopehna chu aneina u toh kilhonin, phat ho chu abancha lha kit utin, tuin ahung gamkon ho phat tin avelin akipe kit in, chua hi seinom khat jong um maithei intin, hichun agamkon ho phat chomkhat gape kit ute. Phat mantam tah in peuva Pathen thangvah in um hen lang. Mi jong hung lhom thim tauvin, hijongle, pama um, ijep lha lut jong hi hung te tin ginchat aum in. Agamkon te akiti le, amasa gamkon te chu, ai khat, ipi ham, asamu hung kondoh pi ho ahin. Tua hile, ama side na, apate, apute ho, ti dam, ahung kondohna, apalen te, apaneo te ho, ama chunga ho, lang, chun houlimna kamchang khat chang ni beh chu seilou ding chu kanom pon. Aseimo pen hijongleng, Uilthang um hen lang, chule adang dang um le chun amahon asei ding dan ahi pen. Ahile tuna hung lah chu kei chu atah pen dan a kaum tah jeh chu aseimo jep hijongleng kei chu kadin lou hithei lou ahi. Hichun tun masapen in, pate isei masang uvin. Chomcha khat hi thu khat, lhah nikho, thi nikho, kusa nikho ahilou le custom khat na hi program in nei phat le, bul hi themkhat i sut lou le, ahui tong jin. Akim la pana kipan dan khu nam jin. Moljol te Samuel, Samu hi, ipi ti hung pon ham, koi te ham ti chu, ahe lou um nan tin, chapang hon ahe lou ding hi ginchat ahi. Nungah gu nung chapang hon ahe talou ding. Samuel chu, Thethem ji hin, Moljol te hi ti chu ahe te. Hichan nge chu ahe tam te hin, mi lui ho hon ahe te hi. Ipu, chomcha khat, chang chang ni chu sung lang sei le. Ten ngam chi lha hi, lu hol, lu jam, lu tong amin. Ipu pau. Lu hol kiti chu Moljol te kahi tauve. Lu jam kiti chu nangho Vakonphai te ahi. Lu tong kiti chu Villei te ahi. Ten ngam chi lha pasal thum ahi. Kho khat khat a sat chu kei ahi. Chu chu khat ahi. Ahile, Moljol te chi lha la chun lu hol hin pasal gup ahingin. Pasal gup lah chu atah pen chu Ngamjil ahi. Ngamjil chi lha lah chu Samuel te hi mi upa te. Ngamjil chi lha lah chu. Ngamjil in pasal ijat ahi nam ti le, Songam, Holngam, Tongsei. Songam, Holngam, Tongsei. Kapu Ngamjil hin. Tua Samuel te ahile Songam atah pen te Moljol a dinga haosa te, mi upa te ahiuve. Ti chu tuna kan phongdoh nom hi. Chule Holngam ahile Jilthang, napau Jilthang henau te, Jilthang pa hoi tai. Holngam. Chule athumna thum pen chu ahile Jilkhai. Keipa hi. Hita chu pasal thum hung sahna chu Moljol hin kicheng a. Chule hiche pu, hiche Samuel, pu pa hin uain apo a, abana, apan apo a, tua aban bana amau hi Moljol khosahna chu upa te ahi, ti chu keiman aumsa jong avel a kan phondoh ahi, chate naote dinga. Hiche chu hin tin ahile, abana, tunia, hiche chu phondohna neocha khat chu kan sei hin. Tamtah sei leng phat nam pon. Tunia, hitobang lomtah a ei dinga chu ichapa ahitai. Lomtah a hitobang nga pute, chule acheng, khosung, houbung, mipi in thupi tah a lomtah a hitobang maicham semna, Thethem kamounu, hitobang lhahna nahin gon uva, houbung mipi hihen lang, hetna hi ahin, chule a insung ho ahin, phattheibohna maicham, ti tia hin gon peh u hi, kagel a ahile, vangpha kakisah mama uvin ahi. Ajeh chu ipi jeh ham tile, tupet hin hiche maicham sem theilou hi ihetsau ahi. Chanu nei jongle alhah ji phat chang um thei talou. Lhah nom jongle lha thei talou. Sum le pai sana dangka jat nei jongle chanu chu hoisel a nipi noi, lhapi noi a lhahna sei thei talou. Kol le vai toh kicheng ham, America langa um ham, Chennai a um ham, hoilai a um ham, custom che theilou tampi aum. Chuna chunga chun dammo veiset jeh a, alang alanga damlona nasatah tah a um jeh a, kilha theilou aum in. Ti tia ho kagel lai le tunin, kho neocha le, alou mi lhomcha hijongle hen, eiho insunga, hitobanga, mounu, Thethem, kachapa ji, kamounu hitia, houbung mipi het le, insung mi lomtah a nalhah te ho, mantam kasah uvin ti te ho, kagel lou teng le, hiche thil dang chu ahipon ahi, Pathen phattheiboh lou le hiche, eiho kon hoi che ahipon ahi, eiho pen tia chu che thei thil ahipon, hiche ahin bol chu Pathen ahi jeh in, Pathen hi avel in thangvah napeh u hite. Hichu, chule, keiho pa sung kitile, anja kan gol ho, pasal thum ahin, Moljol pu hi, atah pen chu amau ahi. Pu le pu lou chu thil chu mun koi lou te. Upa, te. Tulai khantou jung jung in thil tampi soh tan, ti ti ho hi boi dei boi. Ahin upa le lamsah kiti akipel thei pon ahi, Pathen in akoisa thil ahi. Jat kisen lang, ijat in kikap kho an kikap jong jongle, thil hithei lou ahi. Ti jong chu kan sei nom. Hichun, keiho, Ngamkholen apate, apa Jilsei, ka u Jilsei hi athi tai, um tapoi, anu hing nalai e. Chule, anoiya, ama dinga, apate ti thei chu, mi get kahi uvin ahi. Mi get lah chun ni athi tan ahi. Pu Jinlet, chule amapa. Poi, ama ni athi ta tauve. Ahin tu hin pasal gup kam uvin, apate hi. Gup chu, Pathen lungset in, hiti chun le, ima, ima, ama, ama, tona chi. Them them le cha chang chu, pu si mama, kachal uvin, ka um uvin, kadam ding nalai uve. Chule chun mi gup lah chun tuni hin, mi a kahung um ti chu chomcha khat avel in hung dingdoh kit le pha inte. Ilkam, Haopu, Helun, Helun Tongkholun, pa ma um tai. Ahile, kei puma li kahi ve. Tuna, Samuel dinga pate representative ma hung chu, keihon house in, insol u chu keiho li hi kahi ve. Adang mi ni hi ahile, boina sangpi pi anei diu hi din kin mo me. Mei mei boina taponte. Adehset in, ka u pau, na pu, na pau, Jilthang vang chu ahile, ama chu dammo a, dammo nai sang thim in ahile, ama chu tuta, ka en thei jong hitapon, ama ahina na tolu jeh chu hung doh hi. Sunggil a pai le, gamvang lha hi jeh in, aboina chu tam hin tin, thil atam in hung tapon, hijeh chun apate tunia hi mi li hi, kahi ve, ti jong chu kan phongdoh nom in ahi. Tuchung, nana toh thilbol hi, tute dingin, tute kiti le, eiho, eina tu ita namo, keiho tapon, tute kiti le, keiho jouse, kihop ta. Nei phattheiboh nau le, chule, maicham nei sempeh nate ho hi, asangin, tite ho jouse jong hi Pathen in avel in phattheiboh kit hen lang. Chule, nangho jong, tute jong, damsot uvin, hingsot uvin. Khuchen vengchen jong nom hen lang. Hiuvin ti hi keiman, keiho trap ma, chule apate lang trap ma, kan vailhah lung kan chu e. Chuchu in. Akikino, kakino behseh jeh in thil kabol hai aumin. Thil, athil a hin choh ding kati le phat hi kanei thei hih in, hijeh chun tuni in houbung hon nasatah in pan eilahpeh uvin, houbung ho chunga kipa thu kahin seijin, chujongle record book hin choh ding kati le, hiche jeng jong chu kachoh man lou ahin, chujeh chun, khat asum in joh, houbung pastor pan eihung lahpeh le kati e. Tuin women langa chairperson nu hung hen lang, sting le BYF langa jong hung le kati e. Chule, a iti a mang talou dinga thil eibolpeh nao teni, Lelen teni jong kipa thilpeh neocha cha hijongle kapeh nom e, Lelen teni hung in boi. Molhoi Lelen, Gangpijang Lelen. Hung hen o. Achaina geiya nangni mopohna hi e. Chan tante. Masan, tabang phat phai piu Pathen thangvah in lang. Imacha seithei kahipon, hijongle aphat le nikho hung lhun nung dia chu, seithei hi themkhat kahin sei nom in. Sei ding a kilom chang jouse, tute pate abonchan ahin seisuh tauvin, kasei nom chu hile imacha ahipon. U le nao chang, king le kang a hung ho jouse, abonchauva, damsel a hitabang phat pha imu thei uva, tuni nikho a nahung ho hi keihon imacha le athumna imacha kapeh jou pouvin, hijongle keihon album khat kasem uvin, hiche hi kipah tah a Ni a khom vai kile diu hi kan tip nom ahin, keima thusei thei jong kahi pon, imacha thusei la sa lang hi, keini bia cha hi, imacha, ai, thei lou bia kei hon, ma, amin mei mei akibia hon le, tuni nikho hi, aphat nung lon phat na hi, seimo le, sei thei le, dindoh lou chu nop thei lou hi a, kahung dindoh hin tin, u le nao, pi le pu chang, hung gam kon ho ahin, thing le kang a hung jousen, kan kon so khom cheh diu. Keima kan kon so lou vai kile lou diu ahi ti hi. Chamlam cha jong le, ti ho hetsahna tabang a, chamcha kahung dindoh ahi, sei kium le Pathen min in kingaidam u hite. Insung bepa phatna konin houlimna chu i tauvin, kipa um lheh jengin, tuni nikho a i kimanchahna ho, program ho, damsel a i chailhahna chung uva jong neokhat i ga phondoh nom uvin, Pathen in damsel a hinkho eipeh na ban uva, eiho jong kipah le thanom tah in bol dinga lom, sei dinga lom, pe dinga lom, ijakai aboncha kei in i tong lha soh kei tauvin Pathen phatna jal in. Kipa um lheh jengin, chujongle keima jong compare khat hina in kabol lhing lou jong tampi um ding ahin, kasei lhing lel jong tampi um ding ahin, seival jong um nalai maithei ahi e. Hijongle aking le akang a hung kalsong sopi u le nao ho hin, chule khosung houbung mite ho hin, insung mite ho hin, alhing lel chan, alhing ngai lou uva, aval chan jong chu i paimang uva, aphalam tah a i kisan diu ahi ti chu, lhinlelna um jongle i kingaidam diu a, hetsahna, atimna Pakai mina taona kanei ahi e. Tuin, phat ho jouse i chaina ding uva hin, Pu Doukam taona ana kiti ahin, ahinla ama um talou jeh in, keima in hin mang ing kating. Hijeh chun tu, ama khel a chu kahung pan mai ding ahin tin, tun, lasa ding chu ahile Chingpi ana kiti ahin, ama ahi thei talou jeh chun Chingnu in ahin khel ding ahi, aching ahi thotho lou ne kho ding ahi, tun Chingnu in kou tauve. Ngailut ankong i sokhomna diuva, keima hatlou tah hijongleng, taona hin mang tang kate. Tao hite. Ngailutna le khotohna dimset hung jing ka Pathen. Ka phat teho jouseu, nangma ngailutna le Pakai nangma thilgon kakitoh a Pakai, damsel le bit keiya. Tuni nikho a jong kabonchauva kakikhom thei uva, navahchoi la hen lang, sei dinga lom toh, katoh katham teho jouseu, nangma min jal a kahin chai thei tah jeh uvin, kakipah un nangma sangtah in kathangvah u ahi. Angailutna thisan a eilhatdoh a ka Pakai Jesu mina kaboncha diuva kahung tao u ahi.